Haimena ze hegî ma i, a zi Awang Riame, zai namai hegî gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. India versus Pakistan. Indiame ne chipaîme ge peranchi mei, nu Pakistanme ne peranchi mei. Zai India ge population dai kela mei, Pakistan ge population dai kela mei, acheube ze anui namai haimena chi gai ke lei, chipau ziegene haimena ze video pitut kai ra, zai like tew gai ra, share tew gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Global rank, Indiame global rank ge pa medaibe ge lamui, zai Pakistanme pa sekuibe ge lamui lei. Zaine anui haimena ne chi lei, India gu Prime Minister a PM Narendra Modi, zai Pakistan gu Prime Minister a Imran Khan de lei. Zai India gu capital a New Delhi, zai Pakistan gu capital a Islamabad. Zai India ge total pelane population bambe 1.40 billion lamui lei, zai Pakistan ge 228 million lamui lei. Zai Indiame gu defence budget US dollar ne 70.12 billions, zai Pakistanme gu defence budget US dollar ne 12 billion lamui lei. Zai India ge nuclear weapon bambe pelane lak ke ze chang rengeu ze haina lamui lei, zai Pakistan ge pelane nuclear weapon bambe lak ke ze chang riakseruk ze haina ze kereu lamui lei. Zai India ge total military chipaîme pelane bambe crore medai ze lak ke ze chang hedai sena ze hai mengeu ze rengeu lamui lei, zai Pakistan ge pelane total military chipaîme bambe crore ke ze lak riaksena ze chang hedai lamui lei. Zai India ge heleume active personnel chipaîme bambe pelane chang hedai lamui lei, zai Pakistan ge chang chum ze hai seruk ze rengeu lamui lei. Zai India ge armyme pelane active personnel bambe crore ke ze lak medai ze chang rengeu mengeu ze hai mengeu ze rengeu lamui lei. Zai Pakistan ge lak seruk ze chang rengeu medai lamui lei. Zai mâgedabe reserve personnel Indiaram ge bambe crore ke ze lak riakseruk mengeu lamui lei. Zai Pakistan ge lak mengeu ze chang rengeu lamui lei. Zai India ge combat tank kahereibe tank bambe pelane chang medai ze hai sena ze riaksena kechum lamui lei, zai Pakistan ge chang na ze hai sekui ze seruk lamui lei. Zai India ge armour vehicle pelane bambe chang kereu kena lamui lei, zai Pakistan ge chang sekui ze hai sekui ze rengeu lamui lei. Zai armour carrier India ge pelane bambe chang medai ze hai chum ze riaksekui sena lamui lei, zai Pakistan ge hai sena ze rengeu mengeu. Zai armour car, India ge pelane armour car bambe chang himreu mengeu ze hai na ze rengeu seruk lamui lei, zai Pakistan ge chang chum ze hai teset ze rengeu lamui lei. Zai mine protected vehicle, Indiaram ge mine protected vehicle bambe chang na ze kereu mengeu la, zai Pakistan ge hai medai ze riakseruk lamui lei. Zai pe peirei kap, zai pe kang kape total artillery cheube Indiaram ge chang medai ze hai chum ze ngkai kechum lamui, Pakistan ge chang ke ze hai teset ze riaksekui sena lamui lei. Zai rocket projectors, Indiaram ge rocket projectors bambe pelane chang ke ze hai chum ze himreu teset lamui, zai Pakistan ge hai mengeu ze riakseruk runne lei. Zai Air Force, Indian Air Force benai Pakistan Air Force. Aize total aircraft pe peirei ne kedei kang kahereibe, gari limbe pelane Indiaram ge bambe chang na ze hai ke ze riak teset kena lamui lei, zai Pakistan ge chang ke ze hai chum ze riak teset sena lamui lei. Zai fighter aircraft, Indiaram ge fighter aircraft bambe hai mengeu ze riakseruk medai lamui, zai Pakistan ge hedai sena lamui lei. Zai attack aircraft, Indiaram ge attack aircraft bambe pelane hai ke ze riak teset kechum lamui, zai Pakistan ge hai ke ze himreu sekui lamui lei. Zai multi-role aircraft, Indiaram ge hai chum ze rengeu kechum lamui, zai Pakistan ge hai na ze riaksena mengeu lamui lei. Zai awards, Indiaram ge 5+3 lamui, zai Pakistan ge kereu kena lamui lei. Electronic warfare, Indiaram ge electronic warfare bambe pelane kechum lamui, zai Pakistan ge kena lamui lei. Trainer, Indiaram ge trainer bambe hai medai ze ngkai mengeu lamui, zai Pakistan ge hai mengeu ze rengeu kat lamui lei. Zai total helicopter, Indiaram ge total helicopter bambe hai teset ze mengeu lamui, zai Pakistan ge hai chum ze sena lamui. Zai kahereibe helicopter, Indiaram ge hedai lamui, zai Pakistan ge rengeu sena lamui lei. Zai UAV, India ge hai medai ze plus lamui, zai Pakistan ge hai chum plus lamui lei. Transport aircraft, Indiaram ge hai na ze riakseruk kena lamui, Pakistan ge rengeu medai lamui. Zai tanker aircraft, Indiaram ge seruk lamui, Pakistanram ge medai lamui. Zai Navy, India gu Navy benai Pakistan gu Navy. Indiaram ge henei kedibe total Navy fleet bambe hai na ze riaksekui mengeu lamui, zai Pakistan ge hai ke ze kereu medai lamui lei. Zai aircraft pungbe, gari limbe pungbe, Indiaram ge kat plus lamui, zai Pakistan ge ga. Zai henei kahereibe destroyer kacheube Indiaram ge kereu lamui, zai Pakistan ge kena lamui lei. Aize population benai zai military power chî ra hangge India versus Pakistan gu nangnui haimena ze rang gai de lei. Chî neime lei bam ruam lei, chipau ziegene nangnui suage i ne pau gai de lei. Aigene namai gu ma nsa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia zai aipaube channel share, like, comment, zai subscribe tew gai ra hangge haimena ze kiam ze lamui lei.